Hey guys, Ailbhe an seo, is mis an ceoil agus an ngnáthamh mis ag casadh ag an Picnic Leictreach mar DJ Anima. Is mála Anima smididh drama til. So seo ceach specialte an Picnic Leictreach. Dús, Roimh. Uachtar Aibhe An sin mhór. An sin bain smididh. Is anois úsáid muid donna mhór. Imlíonn sin na haig. Na málaí anois. Is anois léir mór scathú ceoil. Anois casadh faoin. Tá sé in ainm an líonadh súil dómh a úsáid. Agus líonadh súil bain. Anois fearraí bréagacha. Agus dar nóí tá gléadaí. Uachtar Aibhe Leisneach púdar. Anois gealra. Mhór bail. Bail. Slás bail. Anois tá méid chun brá a scríobh aici in ainm. Anois tá méid chun rithim a scríobh in ainm. An chéim dhearnach anois. Choaigh. Jan? Brish. Lay.